Good morning, guys! Io si Ana Marben. Bienvenidos al mio channel, Anne's Healthy Kitchen. Este día procura yo hacer el bien sabroso merienda de Zamboanga, el tamal. Bienvenidos! Okay. Este día hace kita tamal de Zamboanga. So, este es mga ingrediente. Tiene kita rice flour. Tiene kita coconut milk gata del coconut. Okay. Anoche pa yo este hace puga. Por eso ansina richura. Kasi pone yo na freezer para hindi kada malo. Anyway, tiene kita pimienta, tiene kita dark soy sauce, tiene kita oyster sauce, tiene kita Maggi bouillon, and then tiene kita chicken stock, estel di aton sotanghon, estel di aton shredded chicken, and then tiene kita cebollon y ajos. So, el una kita hace anay kita el di aton sotanghon, este el di aton palaman para na di aton tamal. So, mira kita ara si pakimodo este hace. Saute el di aton sotanghon. Yan kita luego aceite. Pone kita ara aceite. Okay. Okay. Pone kita el ajos para sale el smell del ajos. Okay. Esperando na kita pusi el ajos hasta el mga golden brown. Después pone kita el plato cebollón. Tan mis gadyo el tamal allá na Zamboanga. Por eso, este el first time kusiyo kunele. According to my taste lang ha. According si cosa yo ta mira allá. Mira kita si sale ba igual el sabor. Okay. Puede a ese, puede kita poner el cebollón. Este dota kusilang tamen kita di atong sotanghon o bihon ba o pansit. Pero este nuway lang este mga vegetables. So este pwede hacer. Okay, ahora pone kita el plato shredded chicken. Este shredded chicken en antes pa este amanday este man boil, okay. Lando ya kami. So, ansina lang kita asin. Okay. Gisa-gisa lang. So, kunin mga Zamboangueños, si aquel quien tapusi agigayo tamal, pasensya ya. Pero this is my way of how to do it and how I remember the taste. So, hopefully, igual ang sale. Okay? Este, media lang. Kaya usa kita lego na diaton pone tamen kita media tamen del oyster sauce. Todo yan. Okay. Nato lang. Hindi pa pwede sa luto. Ayan. And then el atún soy sauce. Okay. So así hace. Dark soy sauce yo ya usa, por eso así na itsura. Ay mo yo hacer todo dark soy sauce este. Ahora pwede kita poner el de atún agua. Media lang anay. Okay. Este sotanghon inantes pa este, en blandia lang este na agua. Okay. So, pone este cuidado luego un rato. Probar kita el sabor, si okay ba? Tiene que falta poco. So, pone kita el de atún uno bollón y el de atún pa poco agua. Listo. Dejan kita ponerle and boil. Si man boil ya, después pone kita el de atún sotanghon para pusi también el de atún sotanghon. Pero dejan kita man boil. Kaya el sotanghon pa man, ta come to, ta chupa todo el agua. So ese puede ser. Así, oh, tan boil ya el. So este bueno. So esa parte puede quitar, poner okay, puede quitar poner el de atún sotanghon. El agua ya pone yo justo lang se hasta queda blando el de atún sotanghon. Si falta, puede man kita aumentar. Pero hindi kita puede poner todo mucho agua kay tiene basta queda malata el de atún sotanghon. So este puede quitar. Okay, man stir. El sotanghon ya anda yo con el corta corta. Kay si hindi corta, bien largo le. Okay, so difícil kita man man stir. Así, man stir. Okay, para sí, mira ustedes, no hay más el agua. So pone kita agua ulit. Si falta pa, pone kita di atún agua. Okay? Sa otro lado, manda yo hirvi agua. Okay, este puede el, okay, blando ya el de atún sotanghon. And mira ustedes, bien vale gayo de pusida de soy. So man set aside kita con este, pusita men kita el de atún, rice flour. Okay, mira ustedes, ¿no? Pusido y así. Okay, man set aside ana kita con este. Mira kita lego na de atún. Okay? Okay, so ara así kita el de atún banana leaves. Ali ka naton tapi di lang kita ste na bisinos. Aquí ta compra kami. Bien caro pagayod. So ang sina kita ase aquí kay para pliable el lego si pone kita el mga laman. After doing this, nesita kita limpia ko ng di aton. This one na hojas. Okay? So ase lang kita ang sina todo. So birayo con ustedes, ha? So ara ase kita el di aton rice flour. Pone anay kita numas anay man open el fuego, okay? And then pone kita el di aton coconut milk, okay? And then deja anay kita sa man anay sila man incorporate. Numas anay Man open el fuego para hindi quema. So deja anay hasta queda man lapot. Okay? Este di mío lang version. No sabio el otro. Kay ya procura lang gadyo este asear. Kere lang yung sabi si pwede ba gadyo ase o hindi. Okay? So, deja anay man incorporate todo pati con el de ato na coconut milk. Deja anay kita. Abre kita el fuego si aquel incorporated ya todo. Okay, so ito na-incorporate na natin lahat. Pwede kita abrir el fuego. Fuego di ato hindi masyadong yan na high, okay? So moderate lang naman. Okay? So ansina kita ase. Pwede kita poner di atong pimienta. Pero yung manada pimienta, sabi. Pero para conmigo mas mucho mas bueno. So mandalute se ara todo. Sina kita prepared aquí already chicken stock si cosa man baka falta hindi ato na so na agua lego. Okay. Necesitas de kita hace ukay lang ki ukay ha, no mas deja na fuego kay ta queda este duro pati el di atong kanon queda duro also abajo. Pone kita un poquito de sal. So guys, here ustedes, oh, ta queda el this one duro. Por eso necesita gayon asigad always ukay-ukay para even ang disuyo pagka duro. See? Yan na din paleta. Tampilit yan na paleta. So, don't be judgmental kay ara lang yung stay ase, mira lang kita sa pakimodo. Pwede ba kita ase? So, bira yung con ustedes guys, si aquel pwede agadele, okay? Kaya bien largo agad este video. So, este ya el diato na arroz, sí? Cosa ya pasa, ansina ya ele. So, pwede este. Mandaan na kita con este un poco man rest, okay? Kaya este bien caliente pa gayon. Okay? So, mandaan na kita man rest. El diato también na leaves del banana leaves, pwede ya también kita prepara. Okay? So, este pwede este. O hindi alitang pilit. So, dejan na kita este un rato. Man ready ya kita na mesa para pwede kita man assemble. Okay? Ara, pone ya kita el diato na this one na rice flour aquí para mag-mold kita. Okay? Man-mold na kita. See? Bonita. Okay, man-mold. Bueno, kay tiene el diato na arroz tiene cosa kasi gata. So, mira ustedes el diferencia, diba? And then pone kita laman. So, nada laman nasa puso. Kaya este para comida laman. So, sino kita comida laman. Kailangan ka natin kabende yung poco lang gagalaman, di ba? So, harap ko kita. Pero este bien grande ka este, para conmigo bien grande ako. Pero mira lang kita sa pakimundo yung resulta. Okay? Bien grande lang este, kasi kita un poco chuta yung next day. Así. Okay? Lang kita hace kita steam, ha? Steam este, kay cocido yaman este sila todo. So hace kita este steam. So mira ana yo seperti modo este así. Sabroso. So, así nada, kita si okay baste, si mag-steam kita si okay. Dan mga ase pa kita, mga otro pa peraso, ase kita jutay. Okay? Kita po jutay. Este bien grande de jutay. Okay guys, ansina lang, ele. Ansina kita ase. And then, see, para hindi escapale yung mga laman, okay? Después, man-steam kita este lego, ansina. Pero este ele bien grande gayon, así kita un poco jutay también, okay? So, diré con ustedes, así usted todo. So, este ya lechura, todo ya aquí na ya ato na banana leaves. So, ready for steaming ya este. Man-steam este kita about 1 hour. Steam ha, kay pusido ya man di aton arroz, di aton na so tamhon. So, man-steam este kita for almost 1 hour. 45 minutes to 1 hour. Okay? So, ara guys, man-open yung kita ko ng diaton na tamal. Pusido yale. See? OMG. Estegad el tamal. Estegad el aquel antes pagayod ben quiere gad chukumi. Agtatanda pa yun ng Santa Maria, alya pa yun ta andaw sinuay na tiangge. Allí na magay, allá gadyo na Santa Maria tanda kontra. Okay? Bien bueno guys este guys. Ara kay Jenny malapit na yung simbang gabi. At saka syempre, pagkain ito ng mga Zamboangueños. Kaya simulan na natin ang taste test. Kung nakuha ba natin ang taste na yung noon pa. Okay? So, oh guys, you can see. Lutong-luto talaga siya. Okay? So, tikman na natin. So, ang ginawa ko ay steam, ha? Hindi natin to binoboil. Ini-steam natin to. Kasi pag iboboil kasi natin, ang tendency noon, papasok yung mga Tubig sa loob. Un rato lang, guys, ha? Buba na yun. Allí lang ustedes, un rato lang. Napakasarap. Bien sabroso. Bien sabroso. Igual gayon. Un rato lang, guys, ha? Kay bien caliente. Tignan nyo, guys. Ha? Tignan nyo. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Tignan nyo kung gaano kaganda. Ito, caliente pa ele, pero si frío ya este, pwede ya lang este kita agara na diaton mano. Si frío ya. So, este ara kay caliente pa, después se prueba ya kita, so ang sina itsura. Pero, tamire man ustedes, guys, o ya queda ele duro, oh. Dalaka biso yung rice flour, ya queda ya ele duro. Pati este tamen asida di mio ara, grande ele. So, guys, if you're new in my channel, please subscribe and give a thumbs up for this video and share also. And please press the notification bell para updated ustedes na din yung mga upcoming videos. Okay? So, enjoy! Bye!